tidak mau. Baiklah, jika kamu memaksaku. Jangan bawa aku. Tolong. Tolong aku. Jangan bawa aku. Nabi Adam alaihissalam yang mengetahui peristiwa itu lantas bergegas menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai Muhammad, selamat datang wahai bapak para manusia. Sesungguhnya aku telah melihat umatmu yang tengah diseret ke dalam neraka. Mendengar kabar itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergegas menuju tempat kejadian, mengikuti petunjuk Nabi Adam alaihissalam. Wahai para malaikat, hentikanlah. Wahai Rasulullah, ini adalah tugasku, dan aku tidak akan durhaka kepada apa yang diperintahkan Tuhanku kepadaku. Patuhilah Muhammad.